Richard Songtha abang do tame ho. 100 recharge abang dei anta Arnam. Oi ko. Choi lo ko recharge nangchethapthedet ke. Chethapthedet. Chethapthedet alam lo. Kosonsi chethapthedet lo ne nangthap-etlo mati ko. Chethap-et sende dokok puku. Kolo kolo nang number mitha. 9577081460. Oh, la lo di ho. Line lo. Lang lang ho. Oi ko. Towe network down pulo chethapthedet to ne nangthapthepo. To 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 serang ho. Serang to ko tong he ma nang ta. Magic pack ya nangne ma. Magic pack choi po. Ne chingki thai veve le ka. Asi chingki aphan chiri nangpo pulo ke. To, lang serang. Oh, to. Chethaplo. Dei. Mentu ne 100 recharge thap tha ko. To ko ek recharge nangthap pitha ho. Eh, recharge he. Thapde na. Ko-an pulo. 100 a recharge tame. Tangka ke man choi bo. Kulat dun hai sigang pulang tiko. Man ma de. Cholo ti nangthap pithe. Dilo. Man ma. Oh no! To, to, to. Netum ta adap prang aphrang si. 100 rupees recharge dui ma ik? Vivek, jo nangphan nanghang. Tepo, 100 recharge nangthap pidun tha te. Vivek, choklo. Magic pack ta nangji ma korpi? Nangthap pidun de non tepo. Alang. Number ke tepo. Ne lang dotanglo korpi. Ko-an lo kepleng ke tepo? Mo nangpipi jo nai te korpi he. Oh, ne tepo kachingki me he. Anke damthulang de tepo. Bye bye. Okay. Miss call nangpiver ta chok de korpi. Nephan ke alam pado-o bo ko-an ta. To, nangthap pinon. Jo, network avedet lo jo. Ih, ko ason pado, pili lo. To, man ma ne, man nangthap pipo. Man vang ponte. Yo, ko laso phone tangka chethan pelet dige. Kolo tha. Eh, konang. Nga dialer tune pa active de le ho. Pen la pocket internet ta nangpin de tha ko. Oh, oh. Pen la ka bill na kodak si ka download lo ko. Eh, lake. smweb.in pati ka. Kalang. Ta, ne download dam lang sante. Cholo de. Oh. Cholo lo. To ko recharge nangthap pinon ho. Network vang-et po bo. Ave lang tike network ave lang. Lang ma. To to ante wrong number nangkele nai sim le nai apply pi rong. Nangke pachu heta apply lo bonta. Ho lake wrong number nanglele pin mati ko. Kalang ma. To ante nang Aircel sim apply non, ladak nang wrong number long vek po. To to ante ho nai apply pisi rak rak. Tanglo ko. Nai kachingki lok chalo. Ah, ko, ning arong lo. Chalo. Samante penap lom vang ma ma mun sa. Vang penap. Kalang. Den te. Bye. Hello. Oh. Yo, recharge nangthap. To SMS peng pitha. Lapen nangthap tho chok bo. Kali pine ko chethap si dali po. Pine. Dak le. Oh, do big big det ang kulat ta. So korpi le vang ta kali. O korpi, recharge thap abang kelo ma ho? Thap ponpelo tepo yo, recharge ulang non nangkok ke. Miss call nangpipi tha korpi ha. Hello. Yo, nangpu recharge ni pute. Recharge nangthaplo. To ko, 100 recharge thap pitha. Oh. 9954 273142. De. Oho, avedet ma recharge. To ko, tumi number nangthap pitha ko. Ko-an lo? 200. 200 padi. 200 ta thap mo. Pack dolang bo 300. Son so. Jutdet seji bola. Jutdet seji. To la ta thap de na. De. Sa, laso number long bo. Nangthap pilo de ho. Phone chelang ding ho. Wah, pini ke recharge thap thap sok lo de. He ko kopi a-sim si wrong number nanglele detlo. A-sim ke active telang bo yo, akagos thom nam delang jo. Ne thom nangji pulo ke. Mo vang o, penap lo. Kalang. Da, da, mo active po. Ta, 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 mo vang pon. Eh, kumar kitong ranti ta. Lai ko. Chupen wrong number aphan ne recharge thap pi rari pulo ke. Sarpimar minak di. Chinine detlo neta. Ase jumepik mat korjang tin koklo. Badu ke sarpimar pinak lo. Ko-an ne night pack. Lahenlo tiko. Arloso pulote. Hula ne korpi severison ingku prek chet. Prek prek chet le ko. Oi, Korpi. Korpi. Recharge nang thonoi. Thonoi de. Lon, lon de. Recharge nang nang thon the.